Ma te putive spusà a chillo, te faceva na statua d'oro, te faceva... Io poi mi sposavo a lui. Che hai detto? Mi sposavo a lui poi. Sì, mi sposavo a lui, si tu eri femmina, sì. Non me lo sposavo. E mi sposavo a te. Tu, tu, tu stai zitto no? Se tu eri femmina, eh, se tu eri femmina, io ti dicevo come padre, sposa a Nicolino, tu te lo sposavi. Che Non sì? me lo sposavo. Sei femmina tu? No. Non sei femmina. Oh, se tu eri femmina, io come padre che stavo in a casa e con comando ti dicevo sposati a Nicolino, tu te lo sposavi. Non è il mio tipo. Qualcosa in bacio. Papà, Ma vada contraddire che cosa impossibile, ma è veramente facile. Nicolino che la mette la porta. Sei scostumata. Io te la metto la Ma te la sta zitto no? Che significa una pettola? Pure io l'ho visto, non ci ha detto niente per educazione. C'ho Boris, lo chiappo in disparte e ci dice, senta, lei c'ha la pettola da fuori.